enesearengu teel, ja ma siinkohal räägin ka tegelikult endast. Enesearengu teel me oleme mõnikord väga-väga tublid õpilased. Mõnikord oleme me liiga tublid õpilased. Et me ei otsusta enam ise mitte midagi. Me käime seal siis nendes teraapiates 10 korda, 20 korda, 30 korda, 40 korda, 50 korda ja liigume ikkagi enesearengu teel tibusammudega. Ja pikas plaanis, kui me vaatame aasta aega tagasi, me saame aru, et jah, meie sees on midagi muutunud, aga väljast on elu ikka meil samasugune. Ma toon ühe näite. Näiteks, kui ma ei ole julge, ja siinkohal ma räägin täiega endast ka. Ehk siis, kui minul on näiteks julgusega probleem, siis ma võin otsustada, et ma käin teraapiates, ma ei tea, teen 10 korda sisemise lapse tööd, teen 20 korda konstellatsioonitööd ema isaga, et miks ma siis ei sündinud julgena. Ja proovin siis nagu pusida ja olla see väga tubli tragi õpilane enesearengu teel. Aga füüsilises reaalsuses ma ei tee ikkagi ühtegi otsust. Ehk siis ma korrastan siin sees, justkui pingutan ja punnitan ja annan parima ja lahendan kõik viimse detailina ära. Aga füüsilises reaalsuses ma tegelikult ei tee ühtegi otsust. Ja näiteks, kui minul on teema julgusega, siis ma võin jääda lõputult ootama, et ma siis hakkan tegema seda, siis kui ma saan julgeks. Siis kui ma teen selle sisemise lapse nii korda, et ma olen lõpuks nii julge, et ma lihtsalt hakkan tegema asju. Ja see ei ole see koht, et ma nüüd ütlen, et ära käi teraapias, vaid ära jää sinna kinni. See sisemine töö on oluline. See on 50% ja 50% on oluline see, mida sa teed füüsilises reaalsuses. Ma tõemeeli näen väga palju kliente, kes jäävad enesearengusse kinni ja nad kõnnivad niimoodi enesearengu teel. Niimoodi, kui tegelikult saab teha kvanthüppeid, kukutada ajaliini, hüpata ühest ajaliinist teise. Näiteks, kui mul on teema julgusega, ma nimelt otsustan päeva pealt, sest otsused ja muutused saavad olla kiired ja lihtsad. Ma otsustan päeva pealt, et ma näiteks lähen kuskile enesearengu festivalile täiesti üksinda. Tavapärase, et ma kutsun kõik oma sõbrad kaasa ja teeme mingi gängi ja lähme koos, ma lähen üksinda. Ma ei ole kunagi võib-olla üksinda reede õhtul linna pealt chillinud. Ma panen selle kõige ägedama, ilusama, seksikama kleidi selga, mida ma kindlasti tahaks kanda ainult siis, kui ma olen sõbrannadega koos, sest siis ma tunnen mugavalt. Ja ma panen ikkagi selle selga ja ma olen ikkagi üksinda. Ja ma lähen läbi sellest ebamugavusest, et mul on ebamugav. Ja ma teen midagi julget, vaatamata sellele, et ma ei julge. Ma võib-olla postitan mõne video või panen mõne midagi avalikult, mida ma üldse ei julge, aga ma hullult tahan, aga ma teen ikkagi. Ja nii, kui sa selle ära otsustad, et sa teed ikkagi, ilma et sa käid seal 10 korda veel tegemas neid teraapiasessioone, sa tegelikult võidad ajas, sa kukutad aega ja sa teed kvanthüppeid. Ehk siis, minu sõnum on täna. Ära jää enesearengusse kinni, nendesse teraapiatesse. Sa saad päeva pealt otsustada, hakata tegema asju täpselt, põhimõtteliselt risti vastupidi ja teha selliseid kvanthüppeid, mida võib-olla isegi teraapias ei ole võimalik teha. Sest sa lihtsalt otsustad.